Chacha Eke celebrated her birthday in style. Yes, so it's Chacha Eke's birthday. Happy birthday. All right, so my correct, correct people dem, una know now say since wey Chacha Eke come out, come talk about her marriages, say if she no comot alive, she fit comot as kpai body. So since then, she don dey post fine fine picture and all that. I no really wan talk other things. Today is her birthday, you know, it's her birthday. But yeah, even though I no wan talk about all the things wey dey shele, but her fans don come out, come dey ask her say, "Chacha, we hear things about you." Una know fans now, they get rights like say tomorrow and next tomorrow no dey. And yes, yes, they deserve everything. Anything wey they carry for head, they deserve am, because at the end of the day, na those fans, without fans, no celebrity be celebrity. Yes, you be celebrity because of say you get fan base. If you no get fan base, you are not a celeb. So yes, they have the right, you know, to ask her because they love her and all that. So they dey ask her, say, "Chacha, we hear things about you. Terrible, terrible things. Is it true?" Well, for me, oh, I expected them, you know, to just celebrate today with her. She's going through a lot, but yeah, she's just trying to make herself happy. We even know whether she dey go through a lot sef. This woman na strong woman, oh, strong woman. Upon all the things wey dey go on for social media, she still dress, wear her fine yellow gown, do her sweet makeup, come outside, come do photo shoot. She's looking so beautiful. I can't believe this is a mother of five. Yes, so unto allegedly, oh, alleged mother of five. Hey, hey, hey. Na wow. Eh? Eh? If that story be true, then I go say, ah, no wonder wey men just dey kpai anyhow. Anywhere wey she just go, she collect. Hey, hey, hey. Because she's beautiful. She's beautiful. Some people say, why she just dey collect, collect, collect like that? Na charm. Well, see the charm here. Her charming beauty. Well, everything still dey unto allegedly. Oh, Chacha herself never come out, come talk anything. Well, just like I said before, I say if anything dey shele wey your name dey inside and you no come out, come talk, sometimes your silence could be consent. Well, my correct, correct people dem, Chacha, I don't know whether she'll come out to say anything. I don't know, but for now, Chacha is enjoying herself. She's enjoying herself. She don go do her lovely photo shoot, you know, all the gbas gbos gbis no stop her, you know, from enjoying herself on her birthday. And she's looking super gorgeous. All right, so my correct, correct people dem. So after she do all this photo shoot, come post the pictures for her Instagram page, na so her conrings, even the ones wey go don carry their amebo go give just lover, na dem go still come full, begin to dey celebrate am. "You look good, you look good, you look nice, you look nice, you look gorgeous, you look gorgeous, you look pretty pretty, you look pretty pretty." All those kind levels. So dem full, see dem there with their blue blue tick. Gist lover dey obodo oyibo. If all this information wey gist lover bring out na true, then who be the person wey tell gist lover? The person go still dey here for comment section. Oh, you look good, you look good, you look nice, you look nice. All right, so my correct, correct people dem, so they are there celebrating their colleague. Yes, so no because of say bad news dey fly everywhere for internet about her, na im be say they go come rejection her. No, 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 no. At least we no hear news say she kpai anybody. If there's anything wey she use, na her puna. Unto allegedly, or we never know. Even if na the story na true, na her puna she use. She no use anybody puna. She no go borrow anybody own. The only thing wey people go just express na just surprise. Hey, hey, so na so she dey do. Well, we really didn't know. We really didn't know. Even though, you know, people dey talk say people, celebrities, dem dey live that kind life. I no go lie, I never expected, you know, Chacha to be there. But then again, you have to know that people are human beings. You no go say, okay, this one no suppose do this one, the other one na suppose do. No, all of us are human beings and we get our own shortcomings. Na just how the level be. All right, so on her birthday, her fans, they just dey ask her, what is going on? What is going on? Tell us, what's going on? All right, so make I read some of those reactions from her fans. All right, this one say, "Please come out and validate yourself. The thing I hear are too messy to believe." Come put face wey dey cry. Then person come reply and say, "Use the information to go and collect appointment letter in Aso Rock." So now you don wan copy Toyin Lawani wey say make Laura Ikeji her clout, make she carry am go bank go withdraw money. All right, so my correct correct people dem, no be small thing o. Many people just dey ask many many questions. So on to the next question. This one say, "Happy birthday o, but wetin I hear about you no good o. You look innocent than that o." Come laugh. The person come reply and say, "You could have just let this beautiful moment be about her alone. Her happiness. What's your problem?" Even this one wey dey form better person fit surprise say dey talk another thing for blogs. Abeg. Although she dey right sha. All right, the first person here say, "Una don divorce?" Na him person come surprise say, "Which kind question be that?" Then the second person too come reply, come laugh say, "Abi, abi o, the street is waiting for her comfortably." Get person wey still comment under that comment say she never left the street, abi o. So even as she been married, she will never left the street. She was still in the street. So no street dey wait for her. So my cry cry people dem, no be small thing o. It's well, it's well, it's well. Even yesterday, wey I been wan do that news about Cha Cha, you know, this part two, I was feeling somehow. I say, "Ah, now wow, this woman is going through a lot. You no go go make her issue just dey everywhere." But then again, like I said, even if I no do am, other people go do am. In fact, the news already dey everywhere. So I was a bit like, "Oh, now wow." And I know say when this their marriage brouhaha start, that day I was so emotional. I wan even cry, cry, cry blogger. But I just thank God say at least she's strong. She's strong, you know. She dey even go do photo shoot, you know, snap pictures. That means e no bad as we dey think. E no bad as we dey think. She's okay. She's okay. By God's grace, this phase will pass, and her story will carry teach many other people sense. And I just pray say on this her special day, may God bless her, because Cha Cha na one of my favorite celebrities. Like, I love her acting. I just like her. So, my correct correct people, I just pray say may God help her, make He heal her. Most of all those things na the consequences of the actions, the kind life wey she live, all those kind level. But may God help her, may God have mercy on her, at least restore her mental health for the sake of her children. Na yours, my own be that yo. All right, my correct correct people, thank you for watching. Una say be you, una bye.